atau tamulay ma parjolo mahita mandok oleh te tomat ka di bata yesiala panggongomina di hita salukna boy hita di marlas ni roha di bogu ni alaman namar sangat namar tuon ima ina makalason parbogason ni anak kadok parmetta jadi siala ni tuhita salukna yak ka namar hula-hula baru asa tadalok ka pasu-pasu nauni katamian niya karaja akay naktasori pada asa tadalok matong tuan ni Godanta amang parkasinami mau lihat temani pasatan roh nami tuhamu asa tinggal ulun nami di bagas satikyon totong-totok kami mangido tuamatta dewata asa diramoti ulun nami di bagas satikyon asa doloda mama tuamatta dewata mau lihat mana malu nami nunggu dia dua loko tuamatta dewata asa takka setemulon namion dibobak ka raja habonaran di huta asa dua londa mang matuak ka maraja lasong ni matuak ka bonaran di huta mau lihat mamang dia dua lumi lasong ni matong asa di boto situan nator dia kalau nami di bagas satikyon dia kana marholong ni rohan di hami raja nami asa dulu damang mantu si tuan natoropi Grabe mah. atong raja nami nung nga dia dulu kok sudah nahu pangido kami asa mulan nami matototor nami siatur mula-mula siatur mula topak asa bay matong ni hami parjolo godang mula-mulay tinggal tu hami atong jolo makasomba asa usomba hami debata lasong ni penghormatan nami yang kaci tuan natoro bay majatong ni hami godang sombay lasong lima dia kaburu bere-bere nami mau lihat teman dihamu namalo nami ada tinang mga liat mahami di bagas sa tikyon bidua tano dia bina itu penggap pasok nain matok kami mga liat asa nabutak kami pasok-pasok
ni aka panggabi perhorasan ni. Pinopar nito kasi mamura langsung lima pinopar nito ke Manado. Ima mula tanami raja nami. Las dihita di akan berlongat tubuh. Ido roha alak kabajumpa dihita orang las kabajumpa. Dan besok kita sudah di akan berlongat tubuh. Las besok main roha kita masih baru-baru masih siukan. Dia akan